A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Hipv^lu Sou 12 zaang da'3 mingh taux da'8 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, mbuo yaac fih hnangv nyei hnangv yietc gauh nor, mbuo tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng tengx porv mengh bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv yaac mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dorh mbuo oc. Bun mbuo nqemh zingh daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih weic porv mengh Ging-Sou yiem naaiv caux jienv lomh nzoih muangx Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh bun yie mbuo mengh baeqc taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Weic zuqc yie mbuo hiuv gorngv Singx Lingh benx yie mbuo nyei domh fin-saeng, yaac tengx porv mengh Ziouv nyei zien leiz bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Se gorngv Ziouv maiv korv-lienh tengx nor, yie mbuo maiv bieqc hnyouv naaiv deix zien leiz. Ziouv aac, yie daux gaux lengc jeiv kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Singx Lingh zoux gong bun dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo haiz Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac, haiz Tin-Hungh caux ninh mbuo jiu tong. Dongh Ziouv oix porv mengh, oix njaaux, oix tengx nor, Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh tengx mienh muoz-doic. Fih hnangv nyei yie daux gaux tov Ziouv tengx yie ganh zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh. Tov Ziouv ganh korv-lienh gunv jienv yie, dorh yie yaac longc yie nyei nzuih longc benx dongh Ziouv longc nyei waac, haih tengx mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei waac, bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv waac. Tov Ziouv ganh korv-lienh tengx bun yie maaih cong-mengh, maaih qaqv, maaih za'eix, maaih waac gorngv haih porv duqv mengh, haih porv duqv nqaengc nyei, bun mienh muangx liuz yaac za'gengh hungh hec nyei, haih bieqc hnyouv liuz haih tengx duqv ninh mbuo. Laengz zingh oc, Ziouv aac. Haaix norm dorngx aqc duqv porv mengh, haaix norm dorngx porv mengh daaih mv nangc nqaengc, tov Ziouv ganh longc Singx Lingh tengx njaaux goiv tiuv yaac ei jienv Singx Lingh ganh dorh goiv daaih benx longx jiex nyei waac, longx jiex nyei zien leiz, dongh Ziouv oix bun mienh muoz-doic muangx, bun ninh mbuo bieqc hnyouv nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo daaih taux 12 zaang, Hipv^lu 12 zaang da'3 mingh taux da'8 yiemc. Mbuo gorngv taux ndouv saaix nyei Giduc mienh. 12 zaang da'3 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih mbuo hnamv mangc gaax, ninh oix zuqc ndongc naaic diev zuiz-mienh caux ninh doix-dekc. Hnangv naaic, meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx sueih. Mienh muoz-doic, maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx sueih. Longc noic diev, da'1 yiemc, caux ndongc naaic diev, da'3 yiemc. Naaiv joux se m'daaih dongh joux waac gorngv, buangh zuqc la'nyauv nyei sic haih zoux bun mienh maaih noic diev yaac ndongc naaic diev duqv. Naaiv deix sienx Yesu nyei Hipv^lu Mienh se gan loz-leiz nyei jauv zoux wuov deix mienh, maaih zaangc Tin-Hungh nyei biauv longx haic, hlo haic. Yiem 70 ndaangc Yesu Giduc cuotv seix wuov hnyangx, Tin-Hungh nyei biauv zuqc baaic waaic. Maiv gunv gorngv taux Helotv gomv wuov norm corc zoux maiv gaengh ziangx, mv baac corc benx nzueic haic nyei, mbuoqc horngh haic nyei dorngx. Ninh mbuo dorh ga'naaiv mingh yiem naaic fongc horc buov ziec. Naaic se zinh ndaangc Tin-Hungh paaiv bun ninh mbuo zoux nyei leiz. Mv baac taux fiev Hipv^lu Sou nyei ziangh hoc nor, wuov nyungc leiz maiv maaih haaix nyungc eix leiz aqv. Giduc Mienh maiv dorh ga'naaiv daaih buov ziec aqv, weic zuqc Ziouv Yesu zoux dunh yunh nzoih wuov nyungc ziec nyei ga'naaiv mi'aqv. Weic naaiv fiev Hipv^lu Sou nyei mienh kuinx ninh mbuo oix zuqc jangx taux Ziouv Yesu zoux nyei jauv. Ninh mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen wuov zanc, ninh oix zuqc ndongc haaix diev zuiz-mienh caux doix-dekc ninh wuov deix mienh. Yiem Hipv^lu Sou mbuox mbuo gorngv, maiv gunv ninh njiec naaiv baamh gen cuotv seix benx dauh baamh mienh yiem mbuo mbu'ndongx, ninh yaac benx Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc sieqv jienv guangc nzengc, zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh. Ninh laengz siouc kouv weic meih caux yie, weic zuqc ninh ganh yaac zuqc nyungc-nyungc seix jiex, hnangv mbuo zuqc seix nor. Mv baac Yesu maiv baamz zuiz. Hnangv naaic meih mbuo maiv dungx hnyouv namx, mienh muoz-doic. Ging-Sou gorngv hnangv naaic, meih caux yie maiv dungx hnyouv namx, maiv dungx sueih. Yie tov gorngv zaqc-zaqc nyei, mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv nitv fatv Ziouv nyei waac nor, meih nyei hnyouv haih namx jienv njiec. Se gorngv meih leih go Tin-Hungh nor, meih maiv doqc Ging-Sou nor, meih nyei lingh wuonh, meih nyei maengc maiv haih duqv yungz. Zoux mingh zoux daaih mbuo nyei hnyouv haih namx jienv njiec. Weic naaiv norm gorn-baengx zoux bun ziex dauh Giduc Mienh hnyouv namx yaac suqc sueih, weic zuqc maiv doqc Ging-Sou, yaac weic zuqc maiv maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, weic zuqc maiv lorz Tin-Hungh, maiv daux gaux, maiv doqc Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih maiv doqc Ging-Sou nor, gunv zoux gunv hnyouv namx jienv mingh. Mv baac se gorngv meih hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nor, yie sienx gorngv meih nyei hnyouv maiv haih namx hnangv meih hnoi-hnoi nyie daaih buov douz. Douz maaih haih daic haih zitc nyei fai? Maiv. Mbuo janx zuqc mbuo mienh hnoi-hnoi nyie daaih haaix nor, mbuo lorz zaangh daaih buov douz. Douz se daaih zieqc, hnoi-hnoi zieqc ni. Mv baac se gorngv mbuo maiv jiez sin daaih buov douz nor, douz daaih daic wuov maiv haih nyie, maiv haih hiaangx. Lauh lauh namx jienv njiec mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, se gorngv mbuo loz-hnoi nyie daaih maiv haih qangx doqc Ging-Sou, mbuo nyei hnyouv namx jienv njiec. Hnamv nyei gorx-youz, mienh muoz-doic aac, se gorngv meih zanc-zanc nitv fatv Ziouv Yesu nor, yaac oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux nor, meih ziouc duqv Ging-Sou nyei waac orn hnyouv. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, meih yaac maiv haih tuix bouc, meih yaac haih hingh jiex, weic zuqc maaih Ging-Sou nyei waac bun qaqv meih. Hipv^lu Sou 12 zaang da'feix yiemc. Meih mbuo caux zuiz borngz jaax, meih mbuo maiv gaengh ngaengc jienv borngz taux zuqc daix daic. Naaiv mbuox mbuo gorngv naaiv norm ziangh hoc zaangc Tin-Hungh nyei biauv maiv gaengh zuqc baaix waaic. Naaiv deix mienh yaac maiv gaengh zuqc Lomaa Guoqv gunv. Ninh mbuo maiv gaengh ngaengc jienv borngz taux nziaamv liouc cuotv. Ninh gorngv, maiv gunv meih mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, maaih la'nyauv nyei sic, maaih yietc nyungc dongh haih tengx ninh mbuo mau nyei ziangh hoc, tengx ninh mbuo namx hnyouv, bun ninh mbuo mbungh mbienv nyei jauv, ndorpc njiec yaac zuqc suei, se oix zuqc jangx taux Tin-Hungh. Hipv^lu 12 zaang da'hmz yiemc gorngv, meih mbuo la'kuqv Tin-Hungh kuinx meih mbuo hnangv die kuinx dorn wuov deix waac fai? Ninh gorngv, Yie nyei dorn aah! Ziouv mborqv njaaux nyei ziangh hoc oix zuqc muangx longx. Ninh gorngv njaaux nyei ziangh hoc maiv dungx hnyouv namx. Naaiv se yiem Cong-Mengh Waac da'faam zaang 11 mingh taux 12 yiemc gorngv, Yie nyei dorn aac, maiv dungx mangc piex Ziouv mborqv njaaux nyei waac, yaac maiv dungx youx ninh gorngv njaaux, weic zuqc Ziouv hnamv wuov dauh ninh gorngv njaaux wuov dauh, hnangv die gorngv njaaux ninh a'hneiv nyei dorn. Tengx ninh mbuo wuov se Ziouv Giduc maiv zeiz zaangc Tin-Hungh nyei biauv, maiv zeiz gan leiz-latc fai gan sienx nyei haaix nyungc jauv. Yiem wuov deix ziangh hoc ninh mbuo zungv kaav deix zuqc mienh zoux doqc yaac mangc piex. Fiev naaiv buonv sou nyei mienh mbuox ninh mbuo gorngv, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh kuinx meih mbuo hnangv die kuinx dorn wuov deix waac. Dorn naaiv joux waac yiem da'hmz mingh taux da'betv wuov yiemc maaih taux biaa nzunc. Naaiv joux gikc waac nyei eix leiz se gorngv taux hlo benx domh mienh nyei dorn. Weic naaiv ih jaax hnoi maaih ziex dauh Giduc mienh hnamv gorngv ninh mbuo maiv qiemx zuqc maaih haaix dauh njaaux fai kuinx ninh mbuo aqv. Mv baac mborqv njaaux nyei jauv se weic sienx daaih lauh ndaauv wuov deix. Se dongh haaix zanc ninh mbuo gorngv maiv qiemx zuqc mienh mborqv njaaux aqv. Yie hnamv daaih weic yie nyei maengc nor, yie corc maaih lauh nyei. Mv baac dongh yie butv baengc bueix jienv ndie-sai biauv nyei ziangh hoc, naaiv se Mekv^ki fin-saeng gorngv taux ninh butv baengc nyei ziangh hoc, ninh ziouc hiuv duqv gorngv ninh qiemx zuqc hoqc hiuv camv nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih jaax hnoi mbuo hnamv taux mborqv njaaux. Mborqv njaaux naaiv joux waac nyei eix leiz se ganh nyungc nyei. Mbuo hnamv gorngv mborqv njaaux se benx dingc zuiz nyei jauv. Naaiv maiv zeiz ninh nyei eix leiz. Janx-Gikc nyei eix leiz se gorngv taux dorh longx fu'jueiv fai njaaux ninh mbuo muangx waac. Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, maiv zeiz dingc zuiz, mv baac mborqv njaaux eix leiz dorh longx ninh nyei mienh. Mborqv njaaux se bun mienh gan longx Tin-Hungh, maiv zeiz dingc mienh nyei zuiz. Hipv^lu Sou 12 zaang 6 mingh taux 8 yiemc, Ging-Sou gorngv, Weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. 7 yiemc, Meih mbuo zuqc diev nyei kouv naanc se weic mborqv njaaux. Tin-Hungh zoux bun meih mbuo hnangv zoux bun ninh nyei dorn-jueiv nor. Maaih haaix dauh dorn-jueiv maiv zuqc ninh nyei die mborqv njaaux jiex? 8 yiemc, Se gorngv meih mbuo maiv hnangv ninh nyei dorn mbuo zuqc mborqv njaaux, meih mbuo maiv zeiz cien dorn, kungx zoux fu'jueiv-toi hnangv. Maaih ziex deix mienh naaic, Weic haaix diuc kuv mienh zuqc siouc kouv? Naaiv Mekv^ki fin-saeng ninh gorngv oc, ninh butv baengc bueix jienv yietc hlaax nyeic nyei dorngx. Ninh duqv hoqc hiuv ziex nyungc. Ninh oix longc ninh buangh nyei jauv tengx mienh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc sienx dongh Ging-Sou gorngv jienv mbuox mbuo, Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei yiem Singx Nzung Sou 34 zaang 19 yiemc gorngv, Kuv mienh buangh kouv naanh camv nyei, mv baac Ziouv njoux ninh biaux ndutv nzengc. Yiem Yopv 5 zaang 7 yiemc yaac gorngv, Mv baac mienh cuotv seix zungv zuqc buangh kuonx naanh hnangv douz-fing fai norqc ndaix faaux. Ziouv Yesu ganh hnangv naaiv gorngv, Yie hnangv naaiv mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanh, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Baulo yaac fih hnangv nyei gorngv, Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh gan longx Tin-Hungh wuov dauh, ziouc zuqc mienh zoux doqc. 2 Ti^mo^tai 3 zaang 12 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic haaix diuc Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc siouc kouv? Naaiv joux waac se maiv hungh hec dauh zeiz nyei fai? Yie duqv hoqc Ging-Sou, yie tov hlaau nzutv zunv daaih gorngv siec nyungc gorn-baengx dongh Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc siouc kouv. Da'yietv nyungc gorn-baengx se weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zuqc siouc kouv se laaix mbuo hngongx yaac zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Yiem 1 Bide 2 zaang 20 yiemc gorngv, Se gorngv meih mbuo zoux dorngc sic ziouc zuqc mborqv yaac longc noic diev, naaiv maaih haaix nyungc haih tengx? Mv baac meih mbuo weic zoux horpc zuqc siouc kouv yaac longc noic diev nor, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo aqv. Zoux dorngc sic naaiv joux waac nyei eix leiz se caaiv piatv mingh, maiv ei zien leiz yangh. Hnangv naaic, zoux se benx hngongx haic nyei sic. Naaiv maiv maaih haaix nyungc haih ceng. Camv-hnyangx jiex daaih maaih mienh camv nyei njiec buonv mingh Texas maaiz wuom-kuotv, dongh maaih youh nyiemz. Wuov deix ziangh hoc Maggie fin-saeng ninh yiem Texas saengv, zoux jienv zunh doz mienh nyei. Maaih ziex dauh maaiz duqv wuom-kuotv daaih mv baac maiv maaih youh. Yie hiuv duqv yietc dauh mienh ih zanc ninh mbuo jomc haic, weic zuqc ninh mbuo njiec buonv liuz ndortv buonv nzengc, laaix ninh ganh hnamv zoux hngongx haic nyei sic. Aengx maaih dauh mienh daaih Los Angeles lorz Maggie fin-saeng yaac gorngv, Maggie fin-saeng aac, yie gengh hngongx haic. Yiem naaiv deix caamx yie zanc-zanc caux yie nyei auv maaih da'hauv nyei sic. Maaih muonz yie oix zuqc zoux gong taux hmuangx lauh. Yie mborqv dienx mingh mbuox yie nyei auv gorngv, maaih dauh nzueic nyei m'sieqv dorn caux yie lomh nzoih juangc norm dorngx zoux gong. Ninh caux yie zuoqc haic. Ih muonz ninh yaac zuqc zoux gong hmuangx lauh nyei. Yie ziouc liemh zeih hnamv taux gorngv, longx nyei se gorngv haih duqv juangc jienv nyanc donx hnaangx, yie mbuo ziouc lomh nzoih dingc daaih cuotv mingh nyanc hnaangx. Mv baac maaih mienh buatc ziouc mborqv dienx mingh mbuox yie nyei auv, gengh zien nor, cuotv liuz nyanc hnaangx hnangv maiv maaih haaix nyungc. Mv baac naaic haih zoux bun yie mbuo i hmuangv maiv horpc doic. Yie maiv duqv longx-longx nyei hnamv muonc. Yie duqv zoux cuotv hngongx haic nyei sic. Yie hnamv daaih maaih mienh camv nyei yaac buangh jiex hnangv naaiv nor. Da'nyeic nyungc gorn-baengx, dongh mbuo zuqc siouc kouv weic oix zoux horpc nyei jauv fai souv wuonv yiem zien leiz. Yie oix mbuox meih gorngv, se gorngv meih hnangv naaiv nor zoux nor, meih ndongc haaix zungv zuqc siouc kouv aqv. Maaih zorng-zengx camv nyei Bide gorngv, mv baac maiv gunv meih mbuo weic zoux haaix nyungc, zoux horpc nyei jauv zuqc siouc kouv, meih mbuo ziouc maaih orn-lorqc, maiv dungx gamh nziex haaix dauh, yaac maiv dungx hnyouv huaang. Da'yietv Bide da'3 zaang 14 yiemc. Maaih ziex dauh liepc dingc hnyouv oix souv wuonv yiem Tin-Hungh. Ninh mbuo laengz zuqc siouc kouv. Maiv gunv hnangv naaic, maaih deix ziangh hoc mbuo haih zuqc nduov fai hnamv maiv zaaic nyei jauv. Naaiv se gorngv taux Maggie fin-saeng. Yiem ninh zoux gong nyei dorngx, maaih mienh daaih lorz ninh. Haaix dauh yaac maiv oix ninh, weic zuqc ninh oix souv wuonv yiem Tin-Hungh. Aengx maaih dauh caux juangc norm dorngx zoux gong nyei mienh mbuox Maggie fin-saeng, wuov dauh mienh longc qaqv zunh kuv fienx mbuox dauh dauh mienh, maiv gunv zoux jienv gong nyei ziangh hoc, ninh la'nyauv haic wuov deix mienh. Naaiv se maiv zeiz zuqc siouc kouv weic oix souv wuonv yiem Tin-Hungh oc. Da'faam nyungc gorn-baengx, dongh mbuo oix souv wuonv yiem weic Tin-Hungh liuz zuqc siouc kouv se zuqc siouc kouv weic mbuo ganh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Baulo gorngv, se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 31 yiemc. Se gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mv baac mbuo maiv kangv nyiemc zuiz, Tin-Hungh ganh oix dingc mbuo nyei zuiz. Da'feix nyungc gorn-baengx se zuqc siouc kouv laaix zinh ndaangc zoux jiex daaih nyei zuiz. Yiem Gaa^laa^tie da'6 zaang da'7 yiemc gorngv, maiv dungx nduov ganh. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Mienh zuangx haaix nyungc ziouc siou duqv wuov nyungc. Maggie fin-saeng gorngv oc, ninh zoux zunh doz mienh yiem Nashville, Tennessee saengv wuov zanc, maaih hnoi ninh cingv dauh maaih mengh dauh nyei zunh doz fai zunh kuv fienx mienh. Zinh ndaangc ninh se benx yietc dauh nitv zuqc diuv nyei mienh. Maaih muonz yie mbuo gapv zunv caangh laangh gong ziangx mingh. Yie mbuo cuotv mingh nyanc donx hnaangx. Yie mbuo lomh nzoih lorz ga'naaiv hopv. Buatc ninh hopv jorqv wuom faix-faix nyei. Maaih dauh mienh caux ninh gorngv jatv. Ninh ziouc dau wuov dauh mienh gorngv, Tin-Hungh goiv yienc yie, bun yie duqv siang-hnyouv mi'aqv. Mv baac ninh maiv duqv yienc yie nyei ga'sie mbuoqc siang. Zeiz nyei, diuv zoux hoic ninh nyei ga'sie mbuoqc. Ih zanc ninh oix zuqc diev weic naaiv, weic ninh zoux daaih nyei zuiz. Da'hmz nyungc gorn-baengx se benx Tin-Hungh ganh hlo jiex nyei mouz deic. Ninh yaac maiv duqv biux mengh mbuox haaix dauh mienh. Nyungc zeiv hnangv Yopv nor. Mbuo jangx duqv Yopv nyei maengc nyei fai? Yopv buangh zuqc zeqc naanc hoic se maiv zeiz weic ninh zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nqoi nzuih bun Saadaan seix ninh, weic zuqc Yopv se hnyouv zingx nyei mienh, maiv maaih dorngx nqemh. Ninh taaih Tin-Hungh yaac simv nqoi maiv zoux haaix nyungc orqv sic. Yie hnamv daaih yie maiv zuqc siouc kouv hnangv Yopv nor. Da'luoqc nyungc gorn-baengx, dongh Giduc mienh zuqc siouc kouv, se zuqc siouc kouv weic ninh mbuo nyei sienx fim. Hnangv mbuo buatc yiem Hipv^lu Sou 11 zaang nyei yietc dauh mienh nor, weic maaih sienx fim maaih ziex dauh biaux ndutv zuqc daix daic. Maaih deix yaac zuqc zuqc ndaauv daix daic. Maaih deix mienh heuc Hiuv^gaa^nortv wuov guanh Janx, hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih buangh zuqc daic nyei jauv nyei. Mv baac ninh mbuo gorngv, se gorngv Tin-Hungh tengx nor, haaix dauh haih caux ninh mbuo doix-dekc? Ninh mbuo zuqc siouc kouv weic ninh mbuo nyei sienx fim. Da'cietv nyungc gorn-baengx, dongh Giduc mienh zuqc siouc kouv se zuqc siouc kouv benx mborqv njaaux nyei jauv. Hnangv yiem da'luoqc wuov yiemc gorngv nor, weic zuqc Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Siouc kouv nyei jauv nzunc baav benx mborqv njaaux nyei jauv. Ninh zipv haaix dauh zoux dorn, ninh yaac longc biaav fitv. Eix leiz se maiv zeiz dingc zuiz, mienh muoz-doic. Mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv mborqv njaaux se maiv zeiz dingc zuiz oc. Mborqv njaaux se weic ninh hnamv nyei dorn, maiv zeiz dingc zuiz. Mborqv njaaux se hnangv mbuo mborqv njaaux fu'jueiv weic bun ninh muangx waac. Siemv zuiz, zien dingc zuiz se weic ei jienv leiz zoux. Mv baac die hnamv fu'jueiv cingx daaih mborqv njaaux. Tin-Hungh mborqv njaaux sienx ninh nyei mienh, maiv zeiz hnangv siemv zuiz jien, ei jienv leiz dingc mienh nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, Ziouv mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh. Fiqv Hipv^lu Sou nyei mienh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo maiv hnangv ninh nyei dorn zuqc mborqv njaaux, meih mbuo maiv zeiz cien dorn, kungx zoux fu'jueiv toi hnangv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux fu'jueiv toi maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Se gorngv mbuo maiv zeiz zien dorn, weic naaiv zien dorn se zuqc domh mienh mborqv njaaux. Haaix zanc zoux dorngc mbuo zuqc mborqv njaaux, zeiz nyei fai? Mbuo maaih fu'jueiv, mbuo yungz fu'jueiv nyei mienh, mbuo maaih mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc maiv muangx waac, mbuo oix zuqc hnangv nor mborqv njaaux, hnangv domh mienh mborqv njaaux ganh nyei cien dorn. Maiv maaih haaix dauh domh mienh la'guaih mingh mborqv njaaux ganh dauh nyei dorn, mv zeiz. Nzengc camv mbuo mborqv njaaux mbuo nyei dorn, se gorngv mbuo yiem mbuo nyei buoz-ndiev mbuo ziux goux mangc, mbuo mborqv njaaux ninh mbuo weic oix bun ninh mbuo benx kuv mienh, weic bun ninh mbuo muangx waac. Mborqv njaaux mbuo mv zeiz weic oix hoic ninh mbuo nyei maengc, mv baac weic hnangv nor dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, maiv zeiz dingc ninh mbuo nyei zuiz. Maaih deix mienh gorngv, weic haaix diuc Tin-Hungh bun yie buangh naaiv deix sic? Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz jiex mienh hnangv naaic gorngv nyei fai? Fai mbuo ganh hnangv naaic gorngv jiex nyei fai, gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh bun yie buangh naaiv deix sic? Nziex yie maiv zeiz ninh nyei naamh nyouz fai? Mienh muoz-doic aac, maiv dungx bieqc hnyouv dorngc. Gengh zien nor, naaiv biux mengh gorngv meih zien-zien nyei zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Weic zuqc Tin-Hungh bun meih buangh naaiv deix sic, weic zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux meih, bun cing meih zien-zien benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx ninh nyei cien dorn, benx ninh nyei naamh nyouz. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux meih. Maiv dungx bieqc hnyouv gorngv meih buangh nyei sic fai meih zuqc mborqv njaaux, meih maiv zeiz Tin-Hungh nyei dorn, fai meih maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Naaic se njongc-baeqc nyei waac. Naaic se mbuo ganh bieqc hnyouv fai Saadaan nduov mbuo bieqc hnyouv nyei. Weic zuqc Ging-Sou maiv zeiz hnangv naaic gorngv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux mbuo. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh mborqv njaaux ninh nyei dorn, njaaux ninh nyei fu'jueiv. Naaiv se mbuo bun cing mbuo benx ninh nyei cien dorn, maiv zeiz fu'jueiv toi. Mienh muoz-doic aac, yie hnamv daaih se gorngv meih benx maaih cong-mengh nyei mienh nor, haaix zanc meih buangh zuqc la'nyauv nyei sic, meih ziouc maiv zeiz gorngv weic haaix diuc. Yie yaac sienx gorngv meih oix naaic Tin-Hungh, oix njaaux haaix nyungc yie, oix mbuox Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh aac, Tin-Hungh maaih haaix nyungc oix njaaux yie? Tin-Hungh maaih haaix nyungc korv-lienh yie? Gorn-baengx se maiv zeiz gorngv Tin-Hungh oix dingc meih nyei zuiz, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux ninh hnamv nyei mienh, hnangv die mborqv njaaux ninh nyei fu'jueiv nor. Mbuo oix zuqc tiuv waac naaic. Se gorngv mbuo buangh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, mbuo zuqc naaic Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh maaih haaix nyungc oix njaaux mbuo? Haaix nyungc Tin-Hungh oix bun mbuo hoqc hiuv? Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, naaiv se Maggie fin-saeng gorngv, dongh ninh benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, maaih yietc nzunc yiem horqc dorngh, ninh caux ninh nyei doic camv dauh nyei zoux dorngc sic. Ninh nyei die daaih horqc dorngh buangh Maggie fin-saeng. Ninh daaih taux wuov zanc ninh baeng zaqc nyei daaih. Meih hiuv nyei fai gorngv ninh daaih lorz haaix dauh? Ninh daaih lorz Maggie fin-saeng. Dorh jienv Maggie fin-saeng nzuonx biauv. Ninh mborqv Maggie fin-saeng aengx njaaux. Ninh maiv duqv mborqv fai njaaux ganh dauh fu'jueiv, weic zuqc wuov deix fu'jueiv maiv zeiz ninh nyei dorn. Ninh mborqv njaaux Maggie fin-saeng weic zuqc ninh nyei die hnamv ninh. Maggie fin-saeng yaac benx ninh nyei dorn. Maggie fin-saeng gorngv ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 14 hnyangx wuov zanc, ninh nyei die jiex seix mi'aqv. Ih zanc Maggie fin-saeng maaih dauh tin-dorngh Diex, hnamv nyei Die. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix mborqv njaaux Maggie fin-saeng. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix mborqv njaaux mbuo nyei maengc. Mbuo maaih cien Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, oix mborqv njaaux mbuo, mienh muoz-doic. Weic naaiv se gorngv Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mbuo dauh dauh mienh muoz-doic. Ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, yie oix longc diqv dien ziangh hoc lengc jeiv caux mienh muoz-doic daux gaux. Maaih haaix dauh ih hnoi buangh zuqc siouc kouv nyei jauv, ei jienv mbuo duqv hoqc hiuv nyei nor, bun mbuo lomh nzoih caux Tin-Hungh daux gaux, tov Tin-Hungh korv-lienh njaaux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Bun mbuo lomh nzoih nqimv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv. Ih hnoi yie mbuo yiem naaiv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh dongh meih biux mengh meih ganh bun yie mbuo dauh dauh duqv buatc. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Weic naaiv Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz. Se gorngv haaix dauh ih hnoi zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv maiv zeiz Tin-Hungh dingc zuiz. Mborqv njaaux se weic zorc yie mbuo. Mborqv njaaux se weic bun yie mbuo benx Tin-Hungh longc duqv nyei mienh, weic zuqc yie mbuo benx Tin-Hungh nyei hnamv nyei dorn, benx Tin-Hungh hnamv nyei naamh nyouz. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih mborqv njaaux, weic bun yie mbuo haih yangh horpc gan longx Tin-Hungh. Tov Ziouv korv-lienh tengx tipv qaqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh zuqc mborqv njaaux nyei ziangh hoc bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh korv-lienh. Tov Ziouv tengx dauh dauh, yaac bun dauh dauh haih gan longx Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, tov Ziouv tengx yie mbuo ih hnoi, bun naaiv deix zien leiz, naaiv deix Ging-Sou nyei waac duqv zoux ziangx yiem dauh dauh mienh nyei ziangh maengc. Tov Ziouv tengx dauh dauh mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo buangh zuqc siouc kouv nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix. Maaih haaix nyungc dongh Tin-Hungh njaaux ninh mbuo, maaih haaix nyungc dongh oix zuqc goiv yienc tiuv, tov Ziouv ganh tengx dorh lienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex orqc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台, Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.